solid state part 14 the equation machine negative non stoichiometric defect है so last video about the equation stoichiometric defect powder नहीं ko so ngasi gi oina non stoichiometric defect ye so non stoichiometric defect non stoichiometric defect ID aina nan last class so आगे बदो stoichiometric ratio fix later by हम means stoichiometric ratio are not fixed आगे को next non stoichiometric defect की types yenga si ki types ta makan kya thong legi ani thong legi ko metal excess defect hai bama aduga metal deficiency defect hai bama ko legi aduga amuk sigi metal excess defect hai sina amuk kya thong legi sida su ani thong legi ko kana kana no dudi anion vacancy hai bama ka amuna interstitial cation hai bama ka interstitial cation hai bama ka legi so hojik next by next yenga se first the metal excess yenga first the metal exercise yenga so equina metal excess high matamda first equina udoi se cation ji excess ta oidoi ne ko cation si excess ta oidoi ne si cation excess ta oini haibagi maramde ai haira ke loksin mangam ba ko metal haidi class 10 da kawain define tawi which can lose electron easily haibani ko which can lose metal are those which can lose electron easily haiba adudi electron lose tawradi chemistry gi matungi na kaina dino tawi plus na dino tawi ko suppose sodium na electron ama lose tawradi n plus represent tawi so metal are those which can lose electron easily are adu kai haina khangnei metal hai khangnei ki yebu ko aduna electron lose tawradi kari charge purani plus charge purani plus charge means kari no chemistry gi mathungina cation so aduna metal excess haradi nangna khangdu se cation si excess ta ore ni khangdu ko sida two types ni legi ko hojikte gi badu site gi badu anion vacancy ba maga interstitial vacancy ba maga adu oi ba taraga di koina yengdoi se metal excess se ani thona leiba yaiba number 1 da anion cation anion lerambadagi anion gi jaga do anion ji masa gi jaga do lip tawra chakhradi kari to hogoni cation ga anion ga leminaramani si anion ji mapana chakhradi si cation ji lehurane ba means cation ji kai torani excess ta lerane ba next number 2 da adugi cation excess si anion na magi vacancy magi jaga khali toromaga chatkibagi potu buni ko anion vacancy ai si aduga interstitial cation haragana kamain tarokani sigi sida extra cation ama laktoiba extra cation na kaida interstitial space jangtoiba yani ko so next by next yenga first sigi metal excess ki definition hani yenga si ko so this defect this defect arise due to anion vacancy
or due to presence of extra cation in the interstitial sites. Siguna metal excess की definition हो जाएगा. Next, asagi market types next by next units one by one. Number one, the kajlegi metal excess due to anion vacancy. So anion की जगह vacant over maram na cation excess level dikari kone adu metal excess due to anion vacancy. First year ki ko in this defect anions from the crystal is missing from the crystal having a hole or vacancy. Masagi anion leramiba jaga anion thokra leramiba jaga means masagi anion thokkiba matam hanguriba jaga do adubuni ko hole natragana vacancy aisi, which is occupied by electron so that crystal remain electrically neutral. Sigi point ya maru ko sigi point habdi sigi aina sida eba crystal remain electrically neutralized. She may non-stoichiometric defect ho deba. Every non-stoichiometric defect crystal duki charge neutral hoibo neba. Yani ko so sina haji kaino. In this defect, anion from the crystal is missing from the crystal having a hole not a vacancy ma create tarone ko adugi vacancy do kanana occupy to deba electron amana occupy to do ne. Si yengasi ko kamain to ino. Suppose she crystal leko she sodium chloride crystal lekal sodium chloride crystal sina sigi aina green na irising sina sodium ion ne ko Na plus so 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 Na plus ne aduga aina sida hapaising sina chloride ion ne Cl minus
Cl minus Cl minus Cl minus यानेको सिगुजिक सोडियम क्लोराइड की क्रिस्टल ने सपोज सिगी सिदा कोई सोडियम वेपर पास तौब तारादि कमाय तौनी येंगो सिदा इना पास तौरिबसे कनानेबा सोडियम वेपर नेबा so sida kari tawune hai matamda sinda once na sigi sodium vapor je sida pass tawrpa matamda sigi pass tawriba sodium sina electron ama lose tawraga sodium plus form tawne sodium ion form tawne means Na sina electron ama lose tawraga sigi sodium ion si form tawne auda sigi form tawriba sodium ion je siga amu kamain tawne hai matamda siga amu asai sida anion vacancy amne ko anion duna magi jaga do khali tawma sakidina hangal ama sakidine ba dimatamna sidagi chloride means anion do aduna magi jaga do thokre khalo thokre ba chloride ion duga sigi Na plus siga combine tawrone ba ko aduga ai sida chloride ion sida irage ko Cl minus siga sigi Na plus siga sigi chloride ion siga mu combine tawraga kana form tawrani sodium chloride form tawinebo yaiko aduga sida leurib electron si sina kaide sangideba ngasagi chloride na lerami ba jaga do ni chloride su kari charge pui minus puieba audi ma minus na lerami ba jaga do da sigi minus si amuk sangideba yaiko sigi crystal sigi oina hoje sodium kya su ye 1 2 3 4 5 6 sodium taruk ni aduga chloride kya no 1 2 3 4 5 6 chloride su kya no 6 means sodium chloride ke ratio kya no 6:6 ne adu eba ta sigi sodium vapor si pass tawra matung da di nang crystal lu kamaina tawrani sina sodium vapor pass tawra matung da form tawra crystal du ni ko isi yek to sina Sida maina ai sina Na ni kallai sina Na plus sishu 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 Na plus aduga sina Cl minus hojik sigi Cl minus se magi jaga se thado masa kare kalo aude hojik sigi jaga sida kana occupy tawrani sigi electron jo occupy tawrani sigi electron jina chloride ki jaga se lairane aduga topa makai de magi laibam to chloride to unleno Cl minus Cl minus sishu kena Cl minus hojik sigi sida mai charge yengcheba sigi ahamba crystal sida sodium ki charge punna kya no sodium amma ani ahum mari manga tar odi charge so 6 orani aduga chloride ki so minus kya no taruk odi charge so 1:1 ne sina keno charge ki ratio do hojik sigi sida hojik sodium kya leire yengo sodium kya no sida amma ani ahum mari manga taruk sodium di kya no taruk ne chloride ti kya no hoji manga tangai ne eko aduna stoichiometric ratio do hana kya warme 6:6 warambani hojina defect puthu over matungda 6:5 ware means stoichiometric ratio do fix tawdreba adum badu kai kauni non stoichiometric defect aido aduna metal excess issue kai warani non stoichiometric defect warani charge ta mo yengsi charge
Hojik sodium ki charge punna kya no 1 2 3 4 5 6 plus 1 taruk ne ode charge so kya hoye ne taruk. Sida next chlorine ki charge hai. Chlorine ki charge kya no? Chlorine ki charge manga. Aduga amuk chlorine चटखिबा क्लोरीन दुगी महत्ता कना अमुक संगै माइनस चार्ज अमुक -1 चार्ज अमुक संग पने उना सिगी क्रिस्टल सिगी ओवरऑल चार्ज से क्या पॉजिटिव त तरु नेगेटिव त क्या होरने अदुसु तरु होरने मींस क्रिस्टल दुगी मागी इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी दो मेंटेन तौरेबको सिबुनि को मेटल एक्सेस ड्यू टू एनायन वैकेंसी है इन खाइद खाउ को सिगी सोडियम से पास तौरको मतमदा सोडियम सिना electron ama lose tawraga sodium ion form tawrani sida form tawreba sodium ion siga ngasai sida ki thokhiba chloride ion duga mo combine tawraga NaCl form tawreba aduga sigi chloride na thokhreba jaga si minus leramba jaga ne chloride id minus ne or minus leramba jaga sida ki electron sina mo occupy tawsilakane ba yani ko adubu kai kauni metal excess due to anion vacancy kaune sida sigi electron na occupy tawreba anion gi jaga se sibu kai kaune far v center kaune ba ko kai kaune ba far v center ai rake ko far v center ti maru oi bane ko exam na su yam toina hang bane far v center isam samida f center ar ko kane so she command define tawne far v means color haide far v means color center adu to oiba taraga disi ki crystal theory color oirane ba sigi defect tawroba matung da form toiba crystal color oiba so far v center define tawge hadi anionic site occupied by an electron sibu kai korane far v center korane yani ko next sigi metal excess due to anion vacancy ki magi consequence ngani consequence ma kai himko consequence number 1 da nasai sida like free electron duna electrical conductivity si kai torani increase torane ko electrical conductivity kai torane ba increase torane number 2 the crystal becomes paramagnetic means attracted by magnetic field orane ba paramagnetic behavior asai free electron duna maram oragane ko aduga crystal becomes kai orane color orane ba kena karoida ba ma d block element dagi question da color ek mari leina ba hanga ba color oi ba kaino hanga ba adu d block element chapter dagi hanga pa taraga di ri haine koina color oi ba maram do due to d transition haiga da ba aduga solid state dagi color crystal ama color oi ba gi maram hanga ba adu due to kai haide ba f center far v center haide ba ko color become crystal orani adu koina aduga color become crystal oi do si yeng object sodium chloride se NaCl ji koina thumu ra bane ko kai oi si han bada white oi bane so after defect or matungda sigi metal excess due to anion vacancy gi defect ho matungda sodium chloride kai orani yellow color or kana sab manana LiCl si jo lithium chloride si jo defect ho matungda kai or kani si jo pink or kana aduga KCl potassium chloride sina kai or kani violet machu to si maram kai no due to ko due to f center aduga point number 3 da
sorry, point number 4 the density kay tarani anion lerambadu magi jaga adu thado chakidoine yai ko adu electron na neutralize to this charge kaktani ko mass di neutralize to bona de aduna from the mass of electron di kam yam pi ko aduna density chu kay warani density decrease to rana shina metal excess due to anion vacancy with you next point you next number 2 interstitial cation interstitial cation chidi ay ngasagi do crystal da extra cation ama interstitial site sanga ledeba so in this defect in extra cation occupies interstitial position in the lattice. Note so crystal remain neutral electrical neutral crystal remain neutral in sagido non stoichiometric defect kudimakta ma crystal bi charge to neutral hoine hai ko example le yengo koina zinc oxide che heat to matamda lose to oxygen lose to matunda zinc oxide yellow lakane ko example the zinc oxide on heating lose oxygen and turns into yellow the one ginevo ko suppose she zinc oxide ne she koina heat to don heat ki symbol ne ko delta je sida heat to matamda sida zinc 2 plus ka sagi half O2 ki oxygen lose to rane aduga 2 electron amaga lose to rakane sida extra cation zinc ion nama thole sina kai sangi deba interstitial site to sangi deba sida the excess zinc 2 plus ions move to the interstitial site to sangi deba aduga sigi electron se sina neighboring jaga da legi deba an electron and 2 electron and 2 electron remains in the neighboring interstitial site legi deba yeng se de sida zinc 2 plus aduga O2 minus zinc 2 plus O2 minus le zinc 2 plus O2 minus zinc sigi crystal se le kala
Hojik sida zinc kya no 1 2 3 4 5 6 zinc taru zinc oxygen ratio yengo zinc taru oxygen kya no oxygen oxygen jo taruk lai 1 2 3 4 5 6 oxygen taruk 6:6 lai charge ki ratio mo yengo overall positive charge kya no sigi zinc ta 2 plus ni ko di overall charge kya ta ni zinc taru ki 12 ta ni oxygen की शो चार्ज क्या नो -2 से क्या नो तरुक लंगे होती क्या था ने शो 12 इन चार्ज से शो 12 देवा so सिगी क्रिस्टल सिना after heating तरो मतुंगा heating तरो को मतुंगा कमाइना तरो ने साइगी रिएक्शन दुता यावग्रिबा एक्स्ट्रा केटायन एक्स्ट्रा जिंक तुना कायदे संगने मागी interstitial जगह तो संक्षिप्त लाने इनको कमाई संक्षिप्त लगे तो सीधा जिंक प्लस O2 माइनस जिंक 2 प्लस O2 माइनस अदुगा O2 माइनस जिंक 2 प्लस O2 माइनस जिंक 2 प्लस सीना जिंक 2 प्लस O2 माइनस जिंक 2 प्लस O2 माइनस असाइगी सीधा असाइगी एक्स्ट्रा जिंक अमा थोक्खिबदो न काय संक्षिप्त खलो अदुना स्वाइदा सिगी इंटरस्टिशियल साइज संक्षिप्त अदुगा मनाक नकपा इंटरस्टिशियल सिसना कमाइना असाइगी इलेक्ट्रॉन अनि दो समाइना लेदेव स्टेलर सिया को समाइना अदु ओइबा तारगदि हौजिक सिदा जिंक पुन्न क्या सुरे जिंक का ऑक्सीजन के रेशियो येंगो जिंक हौजिक हाना तरुक लेमनि हौजिक जिंक 2 प्लस संक्षिप्त अदुदी क्या तारनी मागी जिंक सी तरे तारनी ऑक्सीजन दि संक्षिप्त पुरा संक्षिप्त उन ऑक्सीजन दि क्या तरुक खतोरनी चार्ज अमु येंगो चार्ज हाना क्या लेमी चार्ज हाना क्या लेमी ट्राइन थोई लेमी को हौजिक जिंक हाना जिंक क्या नो 1 2 3 4 5 6 नेबा सिगी 12 चार्ज को मनेबा को अदुबो हौजिक जिंक 2 प्लस अमा संगिलंग मतमददि क्या पुराने 14 पुरानेबा अदुगा अमु नेगेटिव चार्ज से क्या सुरनी हाना ऑक्सीजन क्या नो तरुक की -2 नि चार्ज और क्या सुरमी ट्राइन थोय अदुगा अमु हौजिक इलेक्ट्रॉन नि संगिलक पसिगा लोइना हौजिक चार्ज क्या सुरनी सिगिसो -14 means charge so neutral होने लगे हाना 12 ले मनी चार्ज so हौजिक सु क्या ले दी 14:14 दम ले means पॉजिटिव चार्ज का नेगेटिव चार्ज का दम मानना ले दे सिबु करी खौनी इंटरस्टिशियल केटायन है सिगी डिफेक्ट सिबु अदु ओइ बतारगा देंगा सागे चार्ज so अदम इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल अदम होय को so sigi consequence amu yang defect sigi consequence number 1 da sida su free electron ani yaure ko aduna electrical conductivity kai torani electrical conductivity increase torani number 2 the sigi electron sina maram oiraga paramagnetic in nature orani number 3 the sigi electron duna maram oiraga color orane due to free electron yani ko so ngasi dia sida lo shila se next videos ne last part odoi ne last part today koina ne doi sina metal deficiency defection ne na se with numericals ma gi hang pa ya numericals ka loina na lo shila se